Pokoknyo, kesolehannyo alah diacungkan jempol oleh seluruh manusia di zaman itu. Jadi, pado suatu katiko, lewat di muko rumah e, pas nyo sadang buka pintu, lewat di muko rumah e seorang wanita yang sangat cantik. Indak ado wanita yang mangalahkan kecantikan di zaman itu doh. Tapi sayang e, wanita tu STW. STW tahu kan? WTS, wanita tuna susila. Lai tahu wanita tuna susila? Kalau bahaso kasar, lonte. Dak lontong, Bang. Ah, bahaso kasar, inyo rancak, barasiah, tapi inyo lonte. Jadi, urang soleh tadi ko, katiko mancaliak wanita tadi ko, anu e, bangkik syahwatnyo. Akhirnyo inyo bakarajo. Inyo miskin iko, tapi inyo soleh. Bakarajo inyo, dikumpuli pitih e. Alah takumpua salamo sabulan. Guno e apo? Guno e untuak manyewa padusi rancak tadi. Ah, hebat lo misi e. Karajo manabuang e. Habis tu disewa wanita tadi. Ah, pas di hari H, lah tibo hari e, lah takumpua pitih. Caro kini e, pitih alah takumpua sasuai dengan tarif harago wanita tadi. Maklumlah, urang anu tu pasang tarif, pasang tarif yo. Ah, takumpua pitih, pailah yang lelaki soleh tu ka rumah wanita tadi. Ah, diketok pintunyo, dibukakan pintu. Yang wanita ko alah siap untuk, ya, itulah. Ah, untuk itu. Yang laki-laki ko pun alah siap ko. Jadi, katiko inyo akan melangsungkan aksinyo, tibo-tibo laki-laki ko tadanga, tapikia inyo, "Ya Allah, ya Rabbal Alamin, salamo ko ibadah ambo kapado Engkau, ibadah ambo puluhan tahun, masa iyo dihapuskan gara-gara perbuatan zina yang sakali ko?" Sakatiko tu langsung manggaretek e. Manggaretek laki-laki ko. Tasungkuak, pingsan e. Inyo baduo dah biliak lepak ko. Samo wanita rancak lo. Kalau urang model awak, baalah kiro-kiro tu. Ya, tak tahu dah itu. Pitih lah tu, pitih lah tu. Jago nyo pingsan, sadar nyo langsung pulang e. Langsung pulang e. Taubat langsung. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Sakironyo niaik ambo tadi salah, ampunilah dosaku, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Daripado iduik ambo ko babuek doso, ya Allah. Cabuiklah nyawo ambo kini, ya Allah. Allah mangabulkan doanyo. Seketika laki-laki soleh tadi maningga dunia. Apa akibat dari perbuatan laki-laki tadi? Yang padusi tadi sadar. Eh, salamo ko laki-laki, ha, katiko nak manghadapi ambo, indak ado yang indak jatuah ka pelukanku. Indak ado yang indak lepas dari berzina denganku. Iko laki-laki ko iyo bana manggugah hatiku. Ya Allah, saat ini juga aku taubat, kato yang padusi tadi. Akhirnyo, yang padusi tadi dicari laki-laki tadi, nio dijadikan suami. Batua nio mereko junjuangan e, salamaik ambo dunia akhirat, katonyo. Dicari-cari, ditanyo-tanyo ka urang kampuang. Bu, Pak, lai tahu apak ibu urang soleh ko iko, mereko bantuaknyo, mereko ciri-cirinyo. Batua, ambo paralu jo inyo. Iko niatnyo ingin jadi istri, Pak. Ah, ditunjuak dek urang, inyo umah di sinan. Tapi sayang seribu sayang, inyo alah maningga. Manitiak aia mato anak padusi ko. Ya Allah, ambo nio tobat sabananyo. Taubat bersama laki-laki ko. Mudah-mudahan ambo bisa dibimbingi ke jalan yang benar. Ah, ndak buliah pulo, Pak, Bu. Ado ndak inyo punyo adiak laki-laki? Lai, kampuang di sinan tu ah, ditunggu. Ruponyo adiak laki-laki ko samo lo tu, samo lo ibadahnyo soleh. Ah, dicaritoanlah baa peristiwa itu, dicaritoan tu jo mukasuik, akhirnyo ditanyolah, "Bialah kakak engkau lah pai, yang pantiang engkau lai soleh. Ambo niyo ingin, ambo menginginkan laki-laki soleh sebagai suami. Maukah engkau jadi suamiku?" Kato anak padusi ni. Amuah lah nyo, sancak tu urang. Amuah bana nyo. Ah, akhirnyo menikahlah mereka berdua. Yang padusi ko jadi seorang wanita yang muslimah, yang alim. Ah, yang laki-laki ko seorang yang soleh. Akhirnya, anak mereka dikaruniai oleh Allah sebagai nabi-nabi. Ah, anaknyo nabi-nabi banyaknyo. Anak keturunannyo, anak cucunyo nabi sado. Banyak, banyak nabi. Ah, nabi-nabi Bani Israel. Apo arati tu? Kalau diambiak dari bijo yang soleh, tampek mananamnyo soleh lo, mako hasilnyo akan bagus. Tampang bijo padi ko rancak, unggul, ditanam di sawah yang anu, yang apo namo tu, yang kurang subur, mako indak lo manjadi padi ko doh, indak bisa babuah doh, ragek malah. Tapi tampang padi yang rancak ko, bibit unggul, ditanam di sawah yang subur, insya Allah hasilnyo boneh. Aia tawa, kumpulnyo kasa, padi boneh, raso lamak. Ha, itulah wanita cantik jelita yang taubatan nasuha, tanpa memandang masa lalu. Tanpa memandang masa lalu, ha. Kadang harus sampai hukum masyarakat ko, Pak Buah. Hukum masyarakat tu kadang lebih kejam daripado hukum Allah. Kalau hukum Allah, hamba ko asa taubatan nasuhanyo, iyo bana batua-batua tobatnyo, abih masa lalu saudara. Abih masa lalu saudara. Tapi kalau masyarakat, kalau manusia ndak bisa doh. Eh, si anu tu, inyo ndak bisa lagi jadi imam doh. Batua, tahu ndak? Inyo tu parampok gadang dulu mah. Dulu. Inyo parampok gadang dulu mah, cek. Eh, tahu ndak si anu tu? Ndak buliah gai inyo jadi anu tu doh. Batua. Inyo acok main padusi dulu tu mah. Dulu, D-U-L-U, dulu, masa lalu biarlah berlalu. Kalau alah taubat, insya Allah akan ada pemutihan, pembersihan. Jadi, tak ado pandang-pandang dulu lai, kini dan yang akan datang. Waktu kita adalah yang sekarang, besok dan yang akan datang. Masa berlalu, minta kepada Allah untuk diputihkan. Ha, jadi dari kisah tadi, Bapak Ibu, mau cek lo, ambo kalau macik ko mereka tarihnyo. Karena mereka tanyo, "Bapak, hukum tangan di siko tarih." Andai kato dilatak siko, kurang jaleh sobo. Ah, di ateh siko, ah, lek ka anu siko. Iyo, indak? Iyo, indak? Atau ambo aja raso, apo lah? Jadi, ambo agak jarangan saketek lah. Ambo jarangan saketek. Ah, boleh tu. Ah, jadi, dari carito tadi dapek dicaliak kisahnyo, "Wallazina hum ala sholawatihim yuhafizun." Kalau kito manjago sumbayang kito, insya Allah sumbayang tu akan manjago kito.